Dwi wedi mwynhau bod yn Llysgenhadon oherwydd dwi wedi cael cyfle i gynyddu fy hyder, i ddatblygu sgiliau newydd ac i fynegu fy hun drwy sgwennu blogiau a chreu fideos fel hyn. Gweithio tu ôl i stondin ar Coleg Cymraeg. Gallu cyrraedd y pobl newydd a cymdeithasu drwy'r iaith Cymraeg mewn digwyddiadau. Gallu cymryd rhan mewn Insta Takeover. Dwi wedi sgwennu blog a dwi wedi gwneud y fideo yn hyrwyddo y Gymraeg a pham ei astudio. Dwi gweithio ar stondin y coleg yn yr Eisteddfod yr Urdd, achos mae fe jyst yn rhoi cyfle i chi gwrdd â llu o bobl. Dwi'n meddwl ar beth nes i fwynhau mwyaf oedd cael gwneud Instagram Lives. Fi erioed wedi gweithio ar stondin yn Eisteddfod yr Urdd o blaen, a diolch i'r Coleg Cymraeg ges i'r cyfle i gwneud yna. A oedd e'n mor hwylus, oedd y vibe oedd pob efo yn y stondin jyst gymaint o hwyl. Oedd o wir yn brofiad anhygoel, nes i gael cwrdd â pobl newydd, nes i gael profiadau a dysgu sgiliau newydd. Nes i hefyd rili mwynhau trafod gyda cyd-ddisgyblion a dweud wrthyn nhw y pethau oedd ar gael iddyn nhw gan y Coleg Cymraeg. Wedi cael cyfle i datblygu sgiliau megis creu blogiau, podlediadau a Insta Takeovers. Wedi rhoi siawns i mi gweld rhannau gwahanol o'r gymdeithas Gymraeg. Dwi wedi gorfod siarad o flaen criw o bobl o'n hen ysgol. Fi wedi joio pob cam o'r ffordd. Fi wedi dysgu nifer o sgiliau trwy'r holl gyfleoedd mae'r coleg wedi rhoi mi, fel creu blog, cymryd dros yr Instagram a wneud Instagram takeover i'r coleg. Hefyd cael cyfle i bod ar y radio a wneud cyfweliad ar BBC Radio Cymru. Hefyd wrth gwrs fi wedi cael cyfle i gymdeithasu tu allan i'r ysgol trwy'r Gymraeg gyda'r Llysgenhadon eraill.